Kui planeeritakse oma ettevõtmisega alustamist ja töösuhte lõpetamist endise tööandja juures, tuleks kindlasti heita pilk oma töölepingusse ja mõelda mõne teema peale. Esiteks ärisaladuse hoidmise kohustuse peale, mis võib olla lepingus ette nähtud ka lepingu järgseks ajaks. Sisuliselt võib see ka tähendada seda, et võib olla keelatud endise tööandja ärisaladuse ka oma ettevõtmise huvides kasutamine. Seda tasuks siis kindlasti silmas pidada. Ja oluline on mainida ka seda, et ärisaladuse hoidmise eest ei ole endisel töötajal õigust tasu nõuda. Ja see kohustus võib olla tähtajatu. Teine teema, millele tasuks mõelda, on konkurentsipiirang. Tasuks järgi vaadata, kas lepingus on selles kokku lepitud töölepingu järgseks ajaks. Ja kui seda tehtud on, siis tuleks ka analüüsida, mida see sisuliselt võib tähendada. Sisuliselt võib see tähendada ka tegutsemiskeeldu siis endise tööandjaga samal majandusalal, mis võib oluliselt tulevikuplaane piirata. Selle kohustusega on aga niimoodi, et selle järgimise eest on endisel töötajal õigus tasu saada, siis mõistliku hüvitise näol. See hüvitis peaks olema igakuine ja seda tuleks siis kindlasti maksta töösuhte järgselt, igakuiselt. Hüvitise suurus jällegi sõltub piirangu raskusest. Mida karmim piirang on, seda suuremat hüvitist tuleks ka maksta. Näiteks juhul, kui keelatakse siis tööandjaga konkureerimine töösuhte järgselt, tööandja erialal, mis on ka selle töötaja põhiline tegevusala, siis võib olla tegemist niivõrd olulise piiranguga töötaja ettevõtlusvabadusele, mis võib õigustada siis hüvitist suuruses kuni terve keskmine kuutasu. Kui juba nende kahe teema peale mõelda, tasuks lepingust järgi vaadata ka võimalik leppetrahvi regulatsioon. Ehk lepingus võib olla ette nähtud leppetrahvi tasumise kohustus ja tööandja vastav nõudeõigus siis juhuks, kui töötaja neid kohustusi rikub. Sellega tasuks siis kindlasti arvestada.